Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз, Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Барбашовы фӕзыл ӕхсӕв арӕзт ӕрцӕудзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты райдианы агъоммӕ номарӕн мадзӕлттӕ. Цавӕр у акцийы мидис ӕмӕ дзы чи бацархайдзӕн, бынатӕй нын ӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз та радон хатт бабӕрӕг кодта нӕ республикӕйы районтӕ. Куыд дзы цӕуынц социалон вазыгджын бӕстыхӕйтты арӕзтадон куыстытӕ, уый базондзыстут. Фадат нӕй, зӕгъгӕ, мачиуал зӕгъӕд. Ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой лӕвар курсытӕ. Кӕм ӕмӕ кӕд вӕййынц ахуыртӕ ӕмӕ чи тырны мадӕлон ӕвзаг зонынмӕ, стӕй тырнынц ӕви нӕ? Дзӕуджыхъӕуы фӕзындзӕн ӕфсӕддон-патриотон парк «Патриот». Йӕ саразыныл ӕмӕ йӕ ифтонгдзинадыл абон ныхас кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ фӕндзай ӕстӕм ӕфсады штабы хицау Михаил Зусько. Парк уыдзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы ӕфсӕддон тыхты патриотон парчы филиал. Йӕ саразыны хъӕппӕрис уыд республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ ӕмӕ йӕ фехъусын кодта Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады. Уым дӕр йӕ фарс рахӕцыдысты. Парк фӕнд кӕнынц Цӕгат Ирыстоны Досафы аэродромы саразын. Авд гектарыл равӕрдзысты авиацийы, танкты ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы алы хуызтӕ. Михаил Зусько зӕрдӕ бавӕрдта, ӕппӕт хъӕугӕ техникӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ сын Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрад кӕй радих кӕндзӕн, уымӕй. Цӕгат Ирыстоны ног парчы араздзысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Скъоладзаутӕн ӕмӕ студенттӕн ӕфсӕддон ахуыртӕ, дӕтдзысты дзы фӕллоймӕ ӕмӕ хъахъхъӕнынадмӕ цӕттӕдзинады нормӕтӕ. Нысангонд фӕзты бакӕсӕн уыдзӕн экспозицитӕм, хицӕн фӕзты та ӕфсӕддон авиацийыл атӕхын, парашютимӕ рагӕпп кӕнын, пейнтболӕй ерыстӕ аразын. Парк «Патриот» хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн фӕсивӕды патриотон хъомыладыл, кӕндзӕн сӕ фидардӕр, ахуыр дзы кӕндзысты нӕ фыдӕлты хӕстон традицитӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ дарддӕр рӕсугъдӕй хӕссыныл. Республикӕйы Парламенты Советы ӕмбырды абон ӕркастысты 40 республикон ӕмӕ федералон закъоны проектмӕ. Ӕмбырд амыдта Алексей Мачнев. Уымӕй уӕлдай ма абон сбӕлвырд кодтой дыууын ӕстӕм июны пленарон ӕмбырды боны фӕткы фарстатӕ дӕр. Депутаттӕ дыккаг ӕркастмӕ бацӕттӕ кодтой парламенты барты тыххӕй коррупциимӕ тох кӕныны ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм ӕвзӕрстыты тыххӕй закъоны проекттӕ. Ӕркастысты ма ивгъуыд ӕмӕ ацы азы фыццаг кварталы бюджет куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ дӕр. Боны фӕткы ма уыд паддзахадон исбон приватизаци скӕныны, стӕй ипотекӕйы кредит чи райста, ахӕм ӕрыгон бинонтӕн социалон ӕххуыс бакӕныны фарстатӕ. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз кусӕг балцы ацыд республикӕйы районтыл. Бӕрӕг кӕны, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты арӕзтад. Куыстытӕ цӕуынц федералон бюджеты фӕрӕзтӕй. Хицауады сӕрдаримӕ кусӕг балцы уыдис нӕ сфӕлдыстадон къорд дӕр. Мидӕгӕй нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг кълӕстӕ ӕддейы бирӕ фадатджын спортивон фӕз. Уый фидӕны. Ныр та уал 500 бынатӕн ног скъолайы арӕзтад йӕ тӕмӕны бацыд. Тускъаты Таймуразӕн ӕвдисынц, объект цы хуызӕн уыдзӕн, уый. Аразынц ӕй федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Ног бӕстыхай фӕзындзӕн 42-ӕм скъолайы уавӕрыл дӕр. Ныртӕккӕ дзы ахуыр кӕны 1600 адӕймаджы. Иннӕ скъолатимӕ абаргӕйӕ дзӕвгар фылдӕр. Объект куы сцӕттӕ уа, уӕд скъоладзауты иу хай ахуыр кӕндзысты ног бӕстыхайы. Уыцы цаумӕ иууылдӕр зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Уӕдмӕ та уал арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Ай та у фидӕны къалбас ӕмӕ хъӕбынтӕ кӕм уадздзысты, ахӕм цех. Сӕ продукци уӕй кӕндзысты канд бынӕттон фӕлхасгӕнджытӕн нӕ, фӕлӕ ма сыхаг регионтӕн дӕр. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг куыстытӕ фӕуыдзысты, а дыууӕ боны ног кусӕнгӕрзтӕ баласдзысты. Инвестицион проекты аргъ 56 милуан сомы у. Цех скусдзӕн сентябры. Тускъаты Таймураз фӕбӕрӕг кодта, проект республикӕйӕн пайда кӕй у. Вывоз готовой товарной продукции – это очень существенно, потому что рынок, в принципе, республики ограничен, не надо находить возможность сбыта своей товарной продукции за пределами Республики Северная Осетия Алания, так как и в рамках стратегии социально-экономического развития вот на это сделан особый акцент, чтобы таким образом увеличить валовый региональный продукт и создавать рабочие места. И я думаю, Это будет продукция с высокой добавленной стоимостью и совсем другие поступления от подобных предприятий в бюджет республики. Республикӕйы цӕуы спортивон объектты арӕзтад дӕр. Дзӕуджыхъӕуы Хъесаты Колкайы номыл уынджы доны был та августы сырӕздзӕн ног физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс. Уыдзӕн гом арвы бын, уыдзӕн дзы футболон ӕмӕ баскетболон фӕзтӕ, дугъгӕнӕн рӕгътӕ. Адӕмӕн дзы сараздзысты 300 бадӕн бынаты, уыимӕ дзы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн тренажертӕ дӕр. Проектыл схардз кӕндзысты 19 милуан сомы. Районтӕ дӕр рохуаты нӕ баззадысты, уым дӕр аразынц хъазӕн фӕзуӕттӕ. Цалцӕггонд цӕуынц спортивон залтӕ. Зӕгъӕм, Мичуринӕйы хъӕуы скъола. Ам ахуыр кӕны 200 скъоладзауы. Ахуыргӕнӕндоны базилдзысты хъармгӕнӕн ӕмӕ вентиляцион системӕтӕм, электрон тыхы телты ӕдасдзинадмӕ. Аиппытӕ аиуварс кӕндзысты фӕззӕджы, ныр та уал ивд ӕрцыд бӕстыхайы сӕр. Вы сами подумайте, насколько это важно, если на селе... Уӕхӕдӕг ма йыл ахъуыды кӕнут, куыд ахсджиаг у уыцы хъуыддаг, ууыл, кӕд ӕмӕ нӕ хъӕуы ӕндӕр ницавӕр спортивон бӕстыхай ис, уӕд. Нӕдӕр фӕзуат, нӕдӕр стадион, ницы дзы ис. Хорз у, ӕрмӕст ахуырдзаутӕ нӕ, фӕлӕ ма хъӕуы фӕсивӕд дӕр кӕй пайда кӕндзысты, уый. Фӕнды нӕ, цӕмӕй спортмӕ ӕмхиц уой. Тускъаты Таймураз ӕркаст доны былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ. Бӕстонӕй ӕрдзырдтой Хайдоны, Хӕзныдоны, Хӕтӕлдоны ӕмӕ Урухы цӕугӕдӕтты уавӕрыл. Се сфидар кӕнынӕн ӕхца радих кодтой федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой бӕлвырд ӕмгъуыдӕй раздӕр. Ӕгасдӕр зоны мӕнӕ уарунти рӕстӕг ку фӕууй. Е уӕд тӕссаг фӕууй дӕнттӕ рацӕунтӕ ма фидбилизтӕ ӕрхӕссунтӕ адӕни хӕдзӕрттӕн, хӕдзарадон гъуддӕгтӕн. Ма ӕркастан, ема ачанс кӕнӕн хуарз куститӕ гъӕдгӕрони, Хӕтӕлдони удта ӕма нӕ Хӕзнидони, цӕмӕй багъӕуай кӕнӕн ечи гъӕути чадӕн цӕрунцӕ. Уони фидбилизтӕй ма куд ӕркастан, уотемӕй и куст цӕуй раст. Ӕдӕппӕтӕй Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта 16 объекты. Кусӕг балцы премьер федта, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ сног кӕныныл куыд архайынц, уый. Зӕгъӕм, Алагиры аргъуаны цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Йӕ рӕсугъд бакаст Фыдыбӕстӕйы хӕсты фӕстӕ аивта. Ныр ӕй федералон программӕмӕ рацараздзысты ӕмӕ уыдзӕн, ивгъуыд ӕнусты куыд уыд, афтӕ. Куыстытӕ фӕуыдзысты фӕззӕджы. Брытъиаты Феликс, Ангелина Васильева, Джиоты Николас, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгты фӕйнӕфарс бӕлӕсты къалиутӕ тынг ахӕлиу сты. Ранӕй-рӕтты къалиутӕ сӕхгӕнынц фӕндаггон нысаниуджытӕ ӕмӕ светофортӕ. Хатгай зынгӕ дӕр нал фӕкӕнынц. Уый та фӕхъыгдары шофырты ӕмӕ арӕх фӕндаггон фыдбылызтӕм дӕр расайы. Уавӕр зонгӕйӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ рабӕрӕг кӕнынц тӕссаг бынӕттӕ, стӕй бавналынц бӕлӕсты къалиутӕ лыг кӕнынмӕ. Ныртӕккӕ куыстытӕ цӕуынц Петр Барбашовы ӕмӕ Ӕрыдойнаг уынгты, Къостайы проспекты ӕмӕ Пушкины уынджы. Бӕласы къалиутӕ фӕцыбыр кодтой. Куыстыты фӕткмӕ гӕсгӕ фӕстӕдӕр базилдзысты иннӕ уынгты бӕлӕстӕм дӕр. Уыцы проблемӕ кӕддӕриддӕр алы райдиан, сӕрды райдиан, уалдзӕджы кӕрон вӕййы. Нӕ паддзахадон инспекци кӕддӕриддӕр алы бон дӕр архайы уый тыххӕй, цӕмӕй мӕнӕ нӕ фӕндӕгтыл, уыцы мӕнӕ фӕндӕгты алыварс цы бӕлӕстӕ зайы, цы къалиутӕ зайы, уыдон ма хгӕной. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтимӕ баст фӕрстытӕн дзуапп райсӕн ис афӕдзы дӕргъы. Уый тыххӕй ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады кусы телефонӕй комкоммӕ бастдзинад. Консультанттӕ ӕдзух цӕттӕ сты ӕппӕт фӕрстытӕн дӕр дзуапп раттынмӕ. Бонмӕ сӕм ӕппынкъаддӕр фӕндзай адӕймаджы ӕрбадзурынц. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады дзуапп дӕттынц ӕрмӕст скъоладзаутӕ ӕмӕ абитуриенттӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ ныййарджытӕн дӕр. Фыццаджыдӕр сӕ базонын фӕнды фӕлварӕнты фӕтк ӕмӕ домӕнты тыххӕй. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ рауагъдон рагагъоммӕ цы предметтӕ равзӕрста, уыдонӕй фӕнды баивын, кӕнӕ та фӕлварӕн ӕндӕр бон раттын. Ныййарджытӕ ма арӕх фӕрсынц, сӕ сывӕллон куы фӕрынчын уа, уӕд сӕм цы нхъӕлмӕ кӕсы, кӕд ӕмӕ кӕм у йӕ бон фӕлварӕн раттын, цавӕр гӕххӕттытӕ сӕ хъӕуы бацӕттӕ кӕнын, уыдӕттӕй. Министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ма специалисттӕ психологон ӕххуыс дӕр кӕнынц. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнты тыххӕй алкӕй бон у ӕрбадзурын комкоммӕ бастдзинады телефоны номырмӕ 53 49 40. Знон мӕ лӕппу лӕвӕрдта фӕлварӕн, мӕ йӕхи взӕр рахатыдта. Раздӕр ӕй лӕвӕрд фӕци. Мӕ горячей линимӕ бадзырдтам, мӕ ӕртӕккӕ нын нӕ фарстайыл кусынц, цӕмӕй мӕ лӕппу дарддӕр уыцы фӕлварӕн радта ӕндӕр бон. Ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой лӕвар курсытӕ. Ӕрбацыд сӕм бирӕ адӕм. Ӕппӕты кӕстӕрыл цӕуы ӕртӕ азы ӕмӕ рдӕг, хистӕрыл та 15 азы. Ацы курсытӕ фӕлварӕны хуызы конд сты. Сфӕлдыстады галуаны педагогон институты студенттӕ ӕмӕ рауагъдонтӕ мӕйӕ фылдӕр сывӕллӕтты фтаудзысты ирондзинадыл, зонгӕ сӕ кӕндзысты ирон ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтимӕ. Ахуыртӕ бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Дӕ райсом хорз. Давид, это что значит дӕ райсом хорз? Это доброе утро, да? Салам раттын, кӕрӕдзиимӕ базонгӕ ӕмӕ аныхас кӕнын, стӕй алыхуызон хъӕзтытӕ. Алцыдӕр ирон ӕвзагыл. Кӕд хъомылгӕнинӕгтӕ нырма хӕрз чысыл сты, уӕддӕр сӕ алчидӕр ӕмбары, мадӕлон ӕвзаг ӕнӕмӕнг хъӕуы зонын. Уӕдӕ йӕ сахуыр кӕнынмӕ дӕр зӕрдиагӕй тырнынц, кӕд сын ӕнцон нӕу, уӕддӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны сарӕзтой ирон ӕвзаг сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕрмагонд ахуыртӕ. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ дзы ахуыр кӕнынц канд ирӕттӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ дӕр. Мы сегодня выучили Хетагкаты Къоста, и сегодня мы учили животных. Угу. А тебе что больше всего нравится на занятиях? Мне больше всего нравится, когда мы учим новые слова и проводим физминутки, и учим всякие стихи. Ахуыртӕ цы программӕмӕ гӕсгӕ цӕуынц, уый афтӕ арӕзт у, ӕмӕ йӕ бамбардзысты алы кары сывӕллӕттӕ дӕр. Методикон ӕрмӕджытӕ та ахуыргӕнджытӕн бацӕттӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны педагогон институты ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы. Уымӕ гӕсгӕ уроктӕ дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн, сты интерактивон ӕмӕ цымыдисаг. Ирон ӕвзаджы дӕскъорды ахуыр кӕны 100 сывӕллонӕй фылдӕр, ӕртӕ мӕрдӕг азӕй 15 азы онг. Алы къорды дӕр ахуыртӕ вӕййынц къуыри дыууӕ хатты. Уым кӕрӕдзиимӕ фӕныхас кӕнынц, ирон ӕвзаджы фӕдыл сӕм быцӕутӕ дӕр рауайы. Уӕдӕ ӕппынӕдзух ахуыр кӕнын чи фӕразы ӕмӕ урокты хъазгӕ дӕр акӕнынц, уый дӕр нырыккон ахуырадон программӕйы домӕн у. Ахӕм хуызы ахуыртӕ мӕйӕ фылдӕр ахӕсдзысты. Сывӕллӕттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй лӕвар кӕнынц бархионтӕ, Цӕгат Ирыстоны педагогон институты хистӕр курсы студенттӕ ӕмӕ рауагъдонтӕ. Уроктӕм бацӕттӕ кӕнынмӕ сын ӕххуыс кӕнынц фӕлтӕрджын ахуыргӕнджытӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, ацы курсытӕ тынг фӕахъаз уыдзысты сывӕллӕттӕн ирон ӕвзаг ахуыр кӕныны хъуыддаджы ӕмӕ нӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайӕм сывӕллӕттӕм райгуырын кӕнын цымыдисдзинад, ноджы фылдӕр цымыдисдзинад ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Ардӕм цы сывӕллӕттӕ ӕрбацыдысты, уыдон тынг зӕрдиагӕй ахуыр кӕнынц ирон ӕвзаг, фӕнды сӕ базонын ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, ацы курсыты дӕр сын фӕпайда уыдзысты. Ирон ӕвзаджы лӕвар ахуыртӕ саразынмӕ сӕ ныфс бахастой нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады кусджытимӕ иумӕ ӕрхъуыды кодтой проект. Специалисттӕ сарӕзтой паддзахадон программӕ ӕмӕ йӕ фӕлгӕты байгом кодтой курсытӕ. Проекты сӕйраг нысан у мадӕлон ирон ӕвзаг апарахат кӕнын, уыимӕ йӕм уарзондзинад фидарӕй-фидардӕр кӕнын. Курсыты архайынц канд ирон сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма уырыссаг сывӕллӕттӕ, сомихӕгтӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у хорз хъуыддаг. Курсытӕ кӕд ӕрӕджы фӕзындысты, уӕддӕр бирӕтӕм тынг цымыдисаг фӕкастысты. Автортӕм ӕмӕ проект аразджытӕм та фӕзынд фидӕнмӕ фӕндтӕ. Иннӕ аз ахуыргӕнинӕгты нымӕц хъуамӕ фӕфылдӕр уа. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиголаты Каринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты райдианы бон ӕрхӕццӕ кӕны. Дыууын дыккӕгӕм июны агъоммӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕуынц номарӕн мадзӕлттӕ. Ацы сахат республикӕйы цӕрджытӕ, мидхъуыддӕгты министрады уӕнгтӕ, ветерантӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты уӕнгтӕ ӕрбамбырд сты Барбашовы фӕзы. Мысынц, хӕстӕй чи нал сыздӕхт, уыдоны нӕмттӕ. Нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат дӕр уым ис. Ныртӕккӕ мемӕ рацӕудзӕн комкоммӕ эфирмӕ ӕмӕ бынаты цы хабӕрттӕн у ӕвдисӕн, уый радзурдзӕн. Раттӕм ын ныхасы бар. Марат, дӕ хорзӕхӕй хъусӕм дӕм. Бузныг, Бертӕ, ныртӕккӕ мах стӕм Барбашовы. Бузныг, Бертӕ. Ныртӕккӕ мах стӕм Барбашовы фӕзы ног мемориалы цур. Ам ӕмбырд кӕнынц мидхъуыддӕгты министрады уӕнгтӕ. Цалдӕр минуты фӕстӕ ам райдайдзӕн акци «Свеча памяти». Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕвдай цы бон уыди, дыууынӕм июны агъоммӕ. Так, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст цы бон райдыдта дыууын дыккӕгӕм июны, уый агъоммӕ ацы азыл сыххӕст уыдзӕн 77 азы. Уыцы бон та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, никӕмӕй ферох уыдзӕн. Тугкалӕн хӕст ахаста дыууын авд милуан адӕймаджы цардӕй фылдӕр. Мысӕн бон номары мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц ӕгас Уӕрӕсейы. Ам дӕр бӕрнон кусджытӕ сӕ хӕс сыххӕст кӕндзысты. Адӕм судзынц цырӕгътӕ, равӕрдзысты дзы дзырд «Помним», зӕгъгӕ. Цыртдзӕвӕнмӕ цӕуынц дидинджытӕ ӕмӕ веноктимӕ. Хъайтарты аллеяйы алы тырысайы цур дӕр ӕрлӕудзысты мидхъуыддӕгты кусджытӕ, сӕ къухты цырӕгътӕ, афтӕмӕй. Комплексмӕ бахизӕны ӕрлӕууыдысты ныридӕгӕн ӕфсӕддонтӕ кады караулимӕ. Ӕфсӕддонты техникӕмӕ нӕ кӕм ис, уым та ӕрбынат кӕндзысты кадджын уазджытӕ. Се хсӕн нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков, ветеранты советы сӕрдар Къаболаты Солтан, ӕхсӕнадон советы сӕрдары хӕдивӕг Чеджемты Сергей ӕмӕ ӕндӕртӕ. Иуӕй у стыр уӕззау хъуыддаг, иннӕмӕй та у циндзинады хабар уымӕн, ӕмӕ нын сӕрибардзинад ныууагътой. Абон уый тыххӕй ардӕм ӕрӕмбырд стӕм ветеранты, нӕ Ирыстоны ветерантӕ, Ирыстоны службӕгӕнджытӕ ӕмӕ бирӕ дзурыны бӕсты нӕ кӕстӕртӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ сӕ зӕрдӕйы куы ныффидар кӕниккой ӕмӕ куыд хъуыды кӕниккой уыцы фӕсивӕды хъӕбатырдзинадыл, уӕд той махӕн уаид бирӕ ӕхсызгондӕр. Абон мемориалон комплекс Барбашова поле-йы ӕрбамбырд сты республикӕйы мидхъуыддӕгты кусджытӕ ӕмӕ нӕ зындгонд ветерантӕ. Ам не хсӕн сты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ дӕр. Номарӕн цырагъ фӕсивӕдӕн патриотон хъомылады стыр нысаниуӕг кӕй хӕссы, уый ахӕм мадзал у. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырдзинад чи равдыста, уыцы хъайтарты рухс нӕмттӕ махӕй рох не сты. Цӕгат Ирыстонӕй райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ ацыдысты 90 000 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕ се рдӕг сӕ фыдыуӕзӕгмӕ хъыгагӕн нал сыздӕхтысты. 79 не мзӕххонтӕй хӕссынц Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. Уыдоны кадӕн ам архайджытӕ иу минут ӕдзӕмӕй алӕудзысты. Уый размӕ та сын равдисдзысты киноныв «Здесь будет война». Зӕгъын ма хъӕуы, ӕмӕ ахӕм номарӕн акци аразынц алы аз дӕр. Бӕргӕ нӕ эфиры фылдӕр рӕстӕг куы уаид, уӕд ӕй бӕлвырддӕр равдисиккам, фӕлӕ Бертӕ, мӕ зӕгъинӕгтӕ загътон, дарддӕр эфир дӕ бар кӕнын. Бузныг дын, Марат, ахӕм бӕстон радзырды тыххӕй. Ӕз та ма уын уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, Петр Барбашовы номарӕн фӕзы нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат кӕй куыста. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Цӕмӕй йӕ ӕнкъард темӕйыл ма фӕуӕм, уый тыххӕй ма комкоммӕ эфиры темӕ ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Ныртӕккӕ цы кадртӕ фендзыстут, уыдон апарахат кодта цавӕрдӕр фӕсарӕйнаг телекомпани. Цӕвиттон, диссагӕй дзы ницы уыдаид, телеуынынад комкоммӕ эфирӕй фидауы, афтӕ хъуыды кодтой ацы телекомпанийы дӕр. Рацыдысты эфирмӕ ӕмӕ дзы цы рауад, уый та ныртӕккӕ нӕ режиссеры фӕрцы фендзыстут. I Jerusalem så är idag mer än hälften av alla förskolebarn barn... Цӕй, афтӕ дӕр рауайы, мӕхицӕй йӕ зонын. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.